ฟอร์มของเทรเวอร์ลอเรนซ์สักหน่อยครับ close and personal. What stood out about him today? The number one thing that stood out to me is we found about a week ago that he had left labrum tear. We've had a bunch of phone calls with him. We did a Zoom call with him. ไมเยอร์บอกว่าคือเขาพอจะรู้มาก่อนนะว่าลอเรนซ์จะเจ็บไหล่ซ้ายนะครับ It's getting late because it's a 5 to 6 month injury. The second thing, you cannot throw. He's probably a good enough player. He could have said, "I'm not doing it." Him and his agent. Or the third thing, I said, "Why don't you go grab a ball and go throw for a little bit?" I'd like to have our coordinator แต่มันยังดีอยู่ตรงที่ watch. They've never seen เป็นไหล่ที่ไม่ใช่ขว้างบอลนะครับคือถ้าเจ็บไหล่ขวานี่จริงเดือดร้อนเลยนะ We're here at a pro day that they put together like that. That's a guy that loves football. That's a guy that's confident of his ability, and that was really impressive. So we can thank you for today, essentially. รวมๆแล้วต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจมาก and Trevor. Coach, have you gotten to at least take a breather and say, "This is what I'm looking for from this offense in Jacksonville" yet? Oh, that's all I think about 24/7, and this is a transformational decision for the Jaguars. This is we all know that ทีมรับฤดูกาลที่ผ่านมาทีมบุกฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเลยนะครับดูอันดับอยู่ท้ายๆทั้งนั้นเลยนะ It's pretty good. It's not a blow up offensive line. We got some other areas we got to fix. ต้องดูครับว่าถ้าดราฟเทเวอร์ลอเรนซ์มาจะช่วยชุบชีวิตทีมบุกขึ้นมาได้ไหม Bevel, we've had those conversations, but it's going to be built around what we have, and there's some good pieces there, but we got to make it even better. You're coming back to the league in a challenging year of, as you said, you can't take a guy like Trevor Lawrence out to dinner and get to know him. You can't whiteboard with him in the room and see how he handles install, etc. Are you prepared for some of the challenges that come with COVID? I'm nervous. I mean, we can't miss on this. You've heard what I just said to you. I've said it to our staff 500 times. ดูให้ละเอียดนะมันผิดพลาดไม่ได้นะ You have to be creative. He trains with Jordan Palmer in California, who we have a relationship with. We cannot miss. And I'm not talking about whether he can throw a hitch. We know he can do that. It's got to be the A through Z. Because now, and this is where Clemson, Ohio State's, Alabama's, คือการจะรับผู้เล่นสักคนหนึ่งมันต้องเรียกว่าดูอย่างละเอียดนะครับบางคนนี่ต้องไปถามถึงประวัติที่บ้านอะไรพวกนี้ด้วยนะ Your time with us today. Best of luck this season. Thanks. So I guess if, Urban Meyer says one of your options, just go out there and throw the ball for a little bit. ส่วนเทเวอร์ลอเรนซ์นี่ในอาชีพการเล่นมหาวิทยาลัยนี่เขาก็วิ่งได้นะครับดูครับวิ่งไป106 ครั้ง624 หลาคือไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ขว้างดีอย่างเดียวครับแต่ยังวิ่งได้เหมือนกันนะ Jaguars head coach Urban Meyer have success in the college game with some of those mobile quarterbacks like Alex Smith, Tim Tebow, of course, and Meyer has some pieces to work with here. We're talking about James Robinson, DJ Chark, Laviska Shenault, a rookie receiver from a year ago now. But, D-Hall, how would the addition of a quarterback like Trevor Lawrence set the tone for the Jaguars to return to contention in the AFC South? ก็ถามครับว่าเทเวอร์ลอเรนซ์จะพาจากัวร์กลับมาลุ้นเพลย์ออฟได้อย่างไร in Urban Meyer coming back to coach, understanding that he had an opportunity to get a guy like Trevor Lawrence made him say, "Hey, this is something that I possibly could do," because Trevor Lawrence can do it all, guys. Like I've been saying, the dude can throw the football anywhere you want on the football field. It's just คือลอเรนซ์นี่คว้างได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามาเนี่ยก็จะสามารถสร้างเพลย์ได้หลากหลายตามที่เออร์เบนไมเยอร์วาดไว้นะครับ things in a millisecond. Like Coach Meyer said, that I have a question about as well as the level of competition. Right, every time Trevor Lawrence stepped on a football field.His teams were better, except for a couple times in the playoffs. ที่น่าสนใจคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ลอเรนซ์อยู่ในทีมเนี่ยมันช่วยพัฒนาส่วนอื่นๆด้วยนะครับทำให้ทีมดีขึ้นในทุกๆจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาเขาจับโยนเข้าไปในทีมจากัวร์ตอนนี้ก็เชื่อว่าผู้เล่นจากัวร์หลายคนก็น่าจะพัฒนาขึ้นตามไปด้วยนะครับ Yeah, I think Rhett, you talked about it. You talked about the pieces around them, but they're young pieces. Even on defense, Josh Allen, C.J. Henderson, these are young pieces, and this team was the youngest team last year in 2020. ส่วนเทเรเดวิสบอกว่าจากัวร์ที่ยังเป็นทีมเด็กครับอย่างทีมรับเนี่ยมีจอชอัลเลน C.J. เฮนเดอร์สันพวกนี้เป็นทีมที่ยังเด็กอยู่มากเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการสร้างทีมนะครับ
competitor or be in contention for the conference or your division, it's going to take time for the ทีมบุก Jacksonville ก็มี Jaguars. ลาวิสกาเชอร์นอลซึ่งก็เป็นปีกลูกกี้จากปีที่แล้วเช่นกัน All of นะครับ those things just means that Jacksonville has to establish a foundation, and then this is to me a 3-4 year process if they do it correctly. อาจจะต้องใช้เวลาสร้างประมาณ 3-4 ปีนะเทเลเดวิสเขาว่าไว้นะครับ Trying to fit a square peg into a round hole here. We're going to take what we have and build the offense around those pieces. It always seems to fit better that way. TDD Hall, thank you very much. Still to come here. If J.J. Watt were to